Bonjour à tous. Zordi nou sa fé in ti rosèt paté kréol a ma fason, avèk in ti godivo poulé konbava dedan. É pou sa, i fo amoin du poulé, in oignon, konbava, du tin, de lay, tomat, safran, de sik, kat zèf, 950 gram de farine, du bèr, de lanizèt, poiv é sèl. Alor, sé parti, nou va prépar le poulé, le ti kari poulé pou la fars du paté kréol. La, nou lans la kuison du poulé, mé i va fé fonn la po pou gingn la grès. Voilà. Mi di, momon, rosèt la, sé pou ou, sa. La, sa, li sa frit dousman, li sa rann son grès, é apré, nou razout nout poulé koupé dedan. La grès i komans sorti. La, nou mèt nout morso de poulé dedan pou komans frit ali. É la, nou, le tan le poulé i frit, nou koup nout bann zépis, nout zoignon, nout tomat, tourn in ti pé le poulé. La, konmsa, ti voi, ma pa mèt luil ditou. Zordi, mi sa pil mon lay dan in ti pilon an or. Konmsa, romarké, ma pa mèt de sèl dan le lay pou krazé, parske mi sa sal le kari poulé é mi sa sal in ti pé la pat. Voilà, nout lay lé pilé. La, mintnan, mi sa anlèv la po du poulé, konm li la donn amoin asé de matièr gras. Nou va mèt lé zoignon. Le tin osi, la, konm li sava dan la fars paté kréol, mi éfèy ali. Konmsa, li lé pli dijès. É la, nou touy. Bon, la, le tan le poulé i kontinié sa kuison, mi sa fé, mont azot in ti lastis pou donn plis de parfin a la pat du paté kréol. Mi pran le tin, mi éfèy dan la pat karéman. Konmsa, talèr, kan mi tourn ali, bin, lé bien mélanzé avèk. Mi mèt in ti pé safran osi. Konmsa, talèr, kan mi mélanz, bin, li lé bien dan la pat. Voilà, li va donn in zoli ti koulèr déza. Ézit pa a gout zot pla, in, ézit pa a gout zot pla kan zot i fé. La, le poulé lé fini, mé moin la oubli in afèr inportan, le konbava. Donk la, nou va pran le konbava, nou va rap ali dedan, é apré nou va tourné, nou va lès le konbava difiz son parfin. La, nou tourn ali trankilman. Bon, lé Rényoné, lé Rényonèz, la, nou sa konfèksionn la pat du paté kréol. Nou va fé, mèt ali dan in résipian. Apré, zot i pé itiliz zot tab. Épi, talèr la, moin la oubli présiz azot, mé i fo amoin in sashé de levir osi, in. Amoin in sashé de levir. Nou va mèt ali avèk. Bon, la, nou sa intèg lé zèf, mé trankilman. La, nou razout le sik, sik de La Rényon, biensir, in, 300 gram. Ézit pa fé ali avèk la min, konmsa, voilà, zot i san la sansasion de la farine ant lé doi, lé zèf i kol avèk zot doi, sa la i kol, mé voilà. Nou va bien mélanz le sik, nou va bien mélanz lé zèf. La, nou ramenn tout la farine, nou ramenn ali o sant é nou va razout de bèr. Nou va fé fonn, voilà, le bèr fondi ke ma fé fonn talèr, 300 gram. Donk la, nou mélanz bien, pétri bien. La, zot i pétri ali bien. La, nou néna apépré pou 20 minit de pétrisaz. Donk voilà, le poulé talèr, ke ma di azot mi mèt de koté, mi rézèrv la. É mi sa mèt lanizèt dan le ji de kuison. É mi mèt osi in ti pé dan le poulé. Voilà, pou donn le poulé in bon ti gou anizé. La, nou mélanz ali bien, la. Voilà, va donn in ti gou sinpa. La, mi mélanz le ji, la. La, é la, nou va intèg ali a la pat ke mi vien fé la. É nou kontinié le pétrisaz. La, zot i voi, zot i komans voir, la, la pat i komans ni soup. É si la pat i kol tro, ézit pa mèt in ti pé de farine dan zot min pou dékol la pat ki rès si zot doi. La pat, ou rokoné ali kan lé bon, kan li lé soup la. Oué, mi toush ali la, li lé tann, ou plant out doi dedan, in. Rogard, li réspir, li viv. Oué, ou plant out doi dedan, li rovien. La oué li lé soup, li lé bon. Nou sa diviz la pat an dé. Mé moin, mi fé ali a la kréol, moin, a la tradision kréol. Mi sa pa pran de roulo, tousala, zot va voir. Partaz la pat an dé é nou étal la pat o fon. Voilà. Avèk zot min. É la, mi mèt mon godivo dedan. Voilà, nou mèt ali bien, i fo li bien sharzé. Trè bien, la, rogard la. Fo li in ti pé, voilà, in ti pé la sos, i mouy ali. Konmsa, kan li va kui la, li sera moelleux a l'intérieur, pa tro sèk. La, nou pran le dézièm parti de pat, nou tir in ti morso dsi. É la, parèy, nou étal ali bien é nou poz ali dsi. É la, nou fèrm ali bien, nou soud bien lé bor. Pi bien, nou soud bien lé bor pou pa ke le ji i pas a travèr. Mé la, zot, lès zot imazinasion fèr, é zot i fé in ti désin dsi, soi zot i fé in ti désin, in ti grap rézin, konm la touzour fé dan la tradision, dé troi ti fèy. Mé solman, mon kat pa moin, parske moin, an désin, mi lé pa tro bon, in. La, mintnan, nou finaliz la préparasion du paté kréol. Moin la kas in zèf. Moin la oubli présiz azot talèr, o débi de la rosèt, mé i fo razout in zèf an plis a la fin pou la dorir du paté kréol. La voilà, li lé pré a èt anfourné mintnan. Pandan 1 èr é dmi a 2 zèr, i dépan du four, a 150 dégré. Donk, voilà, lézami, apré 1 èr é dmi de kuison, le ti paté lé pré. Ta, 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 ta. Atansion, lé trè, trè sho. Moman de vérité. É voilà. Voilà le rézilta. Bon apéti azot é bone fèt de fin d'ané azot.